44 килограмм салмақ дәрежесінде бірінші орын иеленген Хабанцев Алексей марапатталады. Бірінші орын. Арап салмақ дәрежесінде үшінші орын иеленген До Илья марапатталады. Бұл салмақ дәрежесіндегі орын алған балалар бағана өздерінің марапаттарды алып жолға шығып кеткен, сондықтан марапаттау салтанатына қатыса алмайды. Қырық төрт килограмм салмақ дәрежесінде бірінші орын иеленген Қадыров Алижан марапатталады.